Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн Чӑваш Енри управленийӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Тӗлпулура тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ, вӑл шутра пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине те. Спасибо за работу, спасибо за поддержку. Надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Служу всем Российской Федерации. Елена Лаврентьева Ҫӗнӗ Шупашкар радиовӗнче ӗҫлет. 2018-мӗш ҫултанпа вӑл айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераллӑ службӑн Чӑваш Енри управленийӗн пресс-службипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. УФСИН пресс-службипе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем хӑйсен ӗҫне пӗлеҫҫӗ, тӗрлӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Эпир те конкурссенче хутшӑнатпӑр, хамӑрӑн пултарулӑха, хамӑрӑн творчествӑна кӑтартма пултаратпӑр. Пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш наци радиовӗн шеф-редакторӗ Родион Архипов «На страже порядка» конкурсра палӑрнӑ. Журналистсен ӑмӑртӑвӗнче унӑн ӗҫӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Информацие халӑх патне ҫитересси вӑл питӗ яваплӑ та кирлӗ ӗҫ. Ҫакна эпир пурте ӑнланатпӑр ӗнтӗ, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче ФСИН управленийӗн ертӳҫисем тата пресс-служба халӑх патне тӗрӗс-тӗкел информаци ҫитерес тесе, ӑна оперативлӑ ҫитерес тесе массӑллӑ информацинче ӗҫлекен ҫынсемпе туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑларӑмсенче, статьясенче ҫитменлӗхсене палӑртни вӗсене тӳрлетме хистет. Ку ӗҫе тата витӗмлӗрех, пахарах тума пулӑшать, палӑртрӗҫ пресс-конференцире. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.